Tagih. Dot ngelah song cetek utah musik. Apa dot? Basangé masilur ban samuk. Ada. Nak lingsir. Nggih, sira mangkin sané budal kén Wayan tiang. Mangda panjang yusa, mangda mawat kawat mabalung besi. Lang sipin. 33 seka tabuh drama lawas dumun. Niki mantan nih kari idup modél. Jang rénténg mémén tiang 3 bulan sing bisa-bisa. Apa makada karena besik asal bo nak tua nak seribu ibu apalagi asal mana punuh sing seleg latihan. Besik nuturang bisaga, duur nuturang kebaya. Nak bajang jegég dia sénter ke nyebrang kéngkén carané. Udah marapiné kayak. Ah! Titiang sisan-sisan idup ini. Mangkin manten bapak polih nyingakin titiang, nyanan ampun bapak ajak titiang, iring dalem puri. Wah! Awak! Kap ni. Nyoman Subrata, SH, MM, M.Hum. Nyén sing suka, dong nyén sing liang. Yén muné buat kaluihan, gumi waringin sungsang. Kadi rasa ngredep, tan patandingang rasa dini di guminé. Kéweh kané madan ngalih saé. Yén mirip rah, indra loka kadi rasa tedunang mai ka guminé. Kalah! Sing sida bakal ngalahang ané madan waringin sungsang. Cén ané mawinan. Sida melah waringin sungsangé buka jani. Pamekas Ida Anak Agung. Ané paraganing pradnyan luwih widagda wicaksana. Tan pénah kadi pamargan Ida Sang Prabu Rahwana. Ida Sang Dasamuka. Apa buin lantas I Agung ané ngapih linggih Ida Anaké Agung. Makejang sakandaning para ratu ané ada dini sajebaking guminé. Nganap kasor lemah di batis I Agung. Apa buin ané madan duratmaka, ané dot nyengkala ngusak-asik mai ka ringin sungsang. Kadi rasa dogin liwat, kadi rasa nyekcek wates ringin sungsangé pun dadi au. Apa mawinan? I Panjak rasa sing bani, tekén ya I Agung. Wiréh I Agung sing ada lén tukang cérék-cérék getih dini di waringin sungsang. Siap! Kan? Nyén tuh mirip pagrimik. Sang Hyang Agung uling duri, ané tuara-tuara, ané boya-boya. Da nyén kanti makemelan, mara makeneh Hyang Agung suba tangeh. Apa kal tagih? Dot melas song cété mutah misén. Apa dot? Basangé masilur ban samuk. Ada. Ya, apa gaya? Kedidian ngemémél di Japapuri. Réh nyata utusan Ida Anaké Agung, pang sida tangkil semeng jani. Kéweh kadi rasa. Yén apa kéweh kaluih kang puri. Kadi rasa buang pengalih. Sejelek. Sot, sot, tinera sira katon tuhunaning bumi Wédan. Pidaging nawegang titiang matur sisip ring anggan Palungguh Cokor I Déwa. Gumantiang titiang antenin buat tata wedanan Palungguh Cokor I Déwa. Risaksat Ida Sang Hyang Kalantaka, ping kalih Ida Batara Indra kadi rasa mapalemahan puniki ring jagaté. Sané prasida gumanti ngetisin nyetipun dipanjak ritatkala kapetengan. Hah? Inggih titiang Ratu Agung. Rasa pesanget panagung aja manah. Adané melah gumin gelah dini di Waringin Sungsang. Sangkan nyén. Sing mula tuah sangkan agung. Kita masih sewaktu ini panjak makejang. Agung. Sampunang Palungguh Cokor I Déwa gumanti banget nyungnyungang kadi sikian titiang. Napi mawinan kadi asapunika? Swadarmaning titiang para patih gumanti ngabih Palungguh Cokor I Déwa ngamargiang titah Ida Sang Nata Ratu. Gung, yén ngéné ben belah, mirib ada kéngkén pakrimik panjaké kapin puriné dini. Agung. Lugra titiang matur ring ajeng. Yén mangkéné yén titiang matur ring Palungguh Cokor I Déwa, nénten wénten purun dipanjak ring anggan Palungguh Cokor I Déwa. Ring pawayangan Palungguh Cokor I Déwa, ipun sampun nénten purun napi mawinan. Yén amunika ledang Palungguh Cokor I Déwa, ring ipun dipanjak kadi mangkin. Tan bina kadi punika sengake, kadi méga mangudanaken kénten ledang Palungguh Cokor I Déwa. Awena wénten kabaos, asih punya kelawaning bakti. Ledang Palungguh Cokor I Déwa, sinahipun dipanjak bakti ring kawéntenan Palungguh Cokor I Déwa. Sugra. Dados masiosan indik tata wedanan Palungguh Cokor I Déwa. Menawi wénten sungsutan Palungguh Cokor I Déwa ring pikayun. Gung? Inggih. Inget Agung kéngkén raos gelah. Pang sida Agung lebonin jagat Merta Buanané. Inggih. Mun kanti kayang jani sing pragat menagung. Kéngkén. Apa mirib cai kuangan? Mas! Carik mirib kuangan. Matur mena. Agung. Kadi baos Palungguh Cokor Déwa, mangda titiang puniki nglebonin kawéntenan jagaté ring Amerta Buana. Nah. Sugra titiang. Duaning kawéntenan Amerta Buana, mangda Palungguh Cokor Déwa pawikan. Sios ring kawéntenan Ratna Dwipa sané nguni Ratu Déwagung. Nikel kawéntenan ameng-ameng jagaté, nika mawinan rasa méweh kémaon. Titiang sampun lumaksana, Ratu. Saking silih titiang raris mangkin lumaksana. Nggih. Inggih. Mirib sing sida pun Agung kal majalan. Wéh, Gung. Nggih. Yén kanti Agung sing nyidang majalan kemu, maragatang guminé tetenan, depang. Gelah sang kelemu. Pang taén. Ratu niki mesiat. Sugra titiang matur ring ajeng kadi mangkin. Yén Palungguh Cokor Déwa kantos nglebonin jagaté ring Merta Buana, titiang rasa nénten madué genah pinaka pangabih Ratu Agung. Tan bina pamargin Palungguh Cokor Déwa, risat-satipun singa, jagi nadahipun kambing tua. Kémaon kadi puniki, banggiang titiang pacang malaksana, Ratu Agung. Yén amunika kawéntenan Merta Buana, kémaon sampun wisia pulang titiang, Ratu Agung. Tan bina kadi Palungguh Cokor Déwa ngebahang taruhané ageng, méweh Palungguh Cokor Déwa jagi pacang ngebahang. Awinan punika saking bongkol, saking akah, mangda berek pelan-pelan punika. Wéh, inggih. Yén kéto atur Agung. Wang lah Agung waneng jani pitung dina jani. Sing pragat mendong Agung gaén Agung né. Sinah. Gelah kemu ka Merta Buana, pang taén. Ratuné di Wringin Sungsang, nyekjek guminé ditu. Lungsur titiang baos Palungguh Cokor Déwa. Sawaneng pitung rahina, yén nénten prasida antuk titiang mrasta, titiang nénten mawali malih puniki ring puri. Yén ten klés kiwa tengen titiang. Jalan, Agung. Inggih. Yén sing pragat yén Agung né mati pateh. Terus. Kadén nak kal jebol Art Center. Padahal PKB sai ada hiburan. Penonton ramé luar biasa, né nyiriang akéh pecinta drama gong. Pang sing orang kan ajak Bali ngiring lestariang drama gong, tapi ada drama sing taén mabalih. Niki sampun penonton sareng sami sampun ledang rauh doa-doa terbaik untuk panglingsir titiang mangda panjang yuswa sehat selalu. Matur suksma Bapak Gubernur Bali, Sang Guru. Bapak Wakil Ketua DPR Denpasar, Bapak Kadis Pariwisata, Kadis Kebudayaan, Kadis Perizinan, niki kadén tawang tiang. Niki tiang bangga, tiang generasi muda polih kolaborasi mangkin kesempatan ngiring senior di tiang sareng sami. Drama Gong Lawas berdiri bulan Agustus 2022. Desember 2022 tampil perdana. Idan idian tampil ngelahang pis 111 juta. Uling ija tekané? Dana pribadi Anak Agung Oko Aryana, luar biasa. Sing alih. Makanya di Bali nak apa alih ada mula seken. Nak dueg liu, nak jujur liu, ané pares kéweh alih. Jadi, makanya yén sing ada panglingsir, bin dané ada pejabat, murdaning jagat, asal berungu kena lingsir, peduli kena sané lawas-lawas, astungkara karirnya ke depan akan lebih maju lagi. Ada macam-macam yén panglingsir man mendoakan jeg wog ini. Seken, makanya uling pidan cara daja umah tiang, ampura tiang curhat gedé, tiang lah pisaga daja umah tiang ngelah panak SMA. Pas uling jalané tabrakan lung liman. Dia majalan masuk tabrakan lima kenawan bin lung. Lung gén terus mapeluasan. Apa makada? Ternyata doa nak lingsir yang tidak disengaja. Tapi pas motonan, coba pikir pas motonan, éngkén mantra nak lingsir. Sira mangkin sané budal wayan tiang. Mangda panjang yusa, mangda mawat kawat mabalung besi. Lang si pén. Makanya bahaya. Makanya niki sampun kolaborasi luar biasa, kingiringin pada senior ini yang penabuh dari 3 bulan bersemangat untuk latihan. Tepuk tangan mun niki. Penabuh dia. Semua Ratu. Niki yang pun yang dumun kocap niki anak koné lekad. Pas wénten drama dari 33 sekaa tabuh drama lawas dumun, niki manten nih kari hidup modél. Makanya kari mangkin tema PKB napi? Jana kerti keharmonisan hubungan manusia patut. Dija gumi ini paling harmonis di Bangli kan. Cuma ada kan. Apa makada? Karena buduh dan sekar adi besik. Kenyataan tuh. Makanya buat tiang orang yang asal pun tiang pih kruné luar biasa. Makanya paguyuban drama gong lawas iki kruné wénten ibu-ibu, wénten rejang renteng, wénten sekene, wénten nang tari wali wénten. Kasal tiang nepukin ibu-ibu, apalagi niki lingsir-lingsir balik tiang kangen ajak mémén tiang. Padahal tiang marisan ketemu karena napi, karena kadek bos sing bang tiang mai, dem balik nyanan sing mantong segar ternyata seken. Mémén tiang, pura mémén tiang umurnya 60 tahun. Mémén tiang. Gayanya selai tiban. Latihan rejang renteng mémén tiang 3 bulan sing bisa-bisa. Apa makada? Karena besik, asal bo nak tua, nak seribu-ibu apalagi. Kasal man mapunduh sing seleg latihan. Besik nuturang pisaga, duur nuturang kebaya. Itu pasti itu. Mémén tiang mau contoh cuma apa ya? Biar tiang uling désa, sira ten uning Bangli, Taman Bali, nak gumi gunung, gumi désa, gumi katrok. Tapi yang payas kalah. Mémén tiang serba mahal. Bayar Prancis 1,5. Kamar nak 850. Sandal pupit 300 lain. Ke salon di Korblah. Meli canang 4-5 tali mau. Susah. Makanya dia nak lak yang kadang orang nak kenyataan. Memang dia nak nurutin zaman, baru dibuang hapus yang akun TikTok. Lak. Yang panaknya lak nulih. Asal bawa payas, man kumpul, wih, ini tebal. Pupurnya tebal. Warnanya putih, bawangnya selem. Cara joh, uli sate gelar sanga tebuk. Nak pang nurutin zaman kok nih. Serba ketat-ketat pokoknya. Ketimbang ngigel rejang renteng ke salon. Langsung kukuné pang menail. Pang duut cara jani. Tepuk tiang bajang-bajang cuma tiang luung menail seksi. Lemu. Mémén tiang limané tumpuk. Nailné bas lantang. Uling joh cara celuluk tepuk. Sakémaon ampura pisan niki dané semeton titiang sareng sami, titiang Amongkén ya kemig titiang madué rerama, amongkén ya cerewet tiang madué mémé, tiang ten taén bani ka nak lingsir mapan. Nak lingsir yén sing ada lingsir bidan ngidang ada art center né. Kan to. Kadi nak pidan-pidan ngorang, kadi rasa nyawané akon malas nak lingsir sing ngidang. Yakti. Pak PJ, Pak DPR, Pak Kadis, napi makada sukses karena nak lingsir. Makanya liu nak orang makan di balik suksesnya seorang pria ada wanita hebat di belakang. Semakin banyak wanita, semakin sukses. Ampun. Itulah kode perak. Ra. Ya ada pragina paling. Aman gelem ngoyong jumah. Penonton liu. Wah, di sini nawang ngundang. Jang sing gelem. Man? Kebus dingin lah. Lah, tadinya pang semangat. Pak PJ Gubernur nonton, Pak Wakil DPR Denpasar nonton, Pak Kadis konyang nonton, Gong Haji Ariana nonton. Nya, Pak PJ, kan nyaman cang tuh. Nyama peturu bareng ngalih nasi. Ngawak. Udah ngawak. Yan bo melinggih dadi gubernur sing cing lah, tapi masyarakat Bali semuanya nenuenang apa ketawa? Umumnya masyarakat Bali. Begitu? Pribadinya Pera lah yang punya. Apa tawang? Wah, koyok. Ente. Lu bos sing sopan santun. Genit tuh di dini gas gas. Ngawak. Ben mani bapak-bapak ane rauh suksma niki. Bener? Yen genit riki ampuna riki gagasa. Mana jo? Riki gagasa. Adi sulah-sulah riki. Jang pragina tamplik sepur den sing tae. Adi sing kan duduk sepur. Di Bali cara ada sepur. Dia ngaku ngake. Udah sebelah tadi depan umum nih konyang penonton hebat-hebat, intelek-intelek, bapak pejabat konyang rauh. Ujang mesti Pak PJ Gubernur nyen orang onyang buning nak gagah, ganteng, jenderal. Ini awak berak ini ujang lah nyamuk ini potongan. Kulitnya tadi kita. Maksudnya kulit apa? Yen Pak PJ umur masih muda, Man? Masih bisa mencari karir. Bener? Yen Perak kan sing, Engken. Bo mebo tanah. Artinya mula cita-citanya dari pemain drama. Ah, cita-cita sing dadi pemain drama. Man dadi apa? Cita-citanya sing tercapai. Dadi polisi. Ah, jang keluarga polisi nih. PJ ini polisi, jang keluarga polisi. Maksudnya? Dadong cang polwan. Wih, gimana? Kakin cang Kapolda. Wih. Bapan cang Kapolres. Berarti keluarga polisi. Keluarga polisi. Man Pera alih sama polisi udah singnya. Apa boleh cang aliang polisi? Kan cang berbuat jelek di Bali. Adi ci bani ngaliang polisi cang. Sing, men koné keluarga polisi. Keluarga polisi. Men bakun dadi polisi. Polisi. Men mémé polisi polwan. Men pekak polisi. Polisi. Di Perak keluarga polisi. Keluarga besar lah polisi. Men aliang polisi udah singnya. Apa pelih cang adi aliang polisi? Tan cang malik, tan berbuat jelek di Perak, di Bali. Adi bisa sing lamar dadi polisi gitu maksud. Hati-hatilah bicara. Koping metemo kalingan jelema nyen. Dia ngawak ngomong jani masen anu gitu lah. Pesu bahasa Bali. Sing obin cang. Men obine apa? Dadi pecalang. Metes cang dadi pecalang. Oh, yen pecalang mesti metes. Metes di tokir-tokir itu cang gugur. Tokir panto. Oh, tuh. Oh, yén pecalang mesti tes. Mesti tes. Mana kan? Dija sing lulus. Ah, coba ci dadi ketua pecalang mah. Siap. Oh. Oh, ngetés cang maksudné. Oh. Siap, gerak. Dija lakono. Dija lakono ini maksudné. Siap. Berbaris siap, itu maksudnya tegap. Ulang, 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 ulang. Sing mesti istirahat anu. Sing kondén. Aduh, pecalang gelem-gelem. Siap, gerak. Lejang depan, gerak. Eh, limoné kényang, limoné ujang nasi ontalan. Ah, ini pantas masih lulus ini. Coba di kiri sing. Nah, nah. Eh, siap, gerak. Lejang depan, gerak. Tegap, gerak. Oyong. Tahan. Istirahat cepat, gerak. Lanjut, jalan. Wah. Ini lengan nih, ini ngelak-ngelakin ati, ban ini mau pantas musim mana di pecalang. Nyén pelih. Nyén pelih. Kemenan yang pelih. Aduh, kenapa? Baru mau cangkling dia. Oh, nah, nah, nah. Suud bu baris baris, ada ini belum di pecalang. Tadi pecalang, tadi senjata. Nih, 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 nih. Iya. Ada senjata pecalang. Senjata yang udah. Oh, lepri. Coba. Ini pring-pringan ada nih. Lepri, ada nih katrok, pring-pringan, kasal bener ada nih lepri. Ini lepri. Man. Sing, ini belum pring-pringan. Ada yang pring-pringan? Adi sing muni lepri. Mbah. Ewa aja pergi nak atos. Oh, yang tuh, yang. Ini senjata pecalang. Oh, yang pecalang harus nganggon nih. Ya. Oh, modelnya yang kan? Tawang di pecalang. Ah. Soro gratis. Gratis yang kan? Baju sing beli. Man? Kamen sing beli. Wih. Saput sing beli. Ada sing beli? Apa beli ya? Adat. Oh, adat. Tawang si adat. Ah. Ah, agama, raga di Bali agamane lan melangi. Oh, adat. A, agama. Ah. D. Hah? D. D. Ah. Drestene jalanan. A. Awege melangi. T. Tincapang. Oh. Dawakene awege pang sing bumi Bali ini. Wayah pecalang. Di mana? Iya kan? Stop, ada nulis. Oh, ini kita stop. Ah. Oh. Yang tuh kan? Jalan, jalan. Oh. Yang tuh kan? Jalan pelan-pelan. Yang ada nak nyebrang misalnya kalau ke pura, pecalangnya kan? Ya, ada nak nyebrang. Ah, ah. Kan nak nyebrang oleh kau. Ah. Lurus, lurus, lurus. Yang nak nyebrang, yang ada nak bajang jegeg dia senter ke nyebrang kayak kan caranya. Udah marapine kayak. Ah! Oh, yang tuh nak bajang jegeg. Ada senjani dadong-dadong kalau nyebrang kayak kan caranya nyebrang. Eh, ngalih dia kayak kan. Dia punya istri. Di zaman rumus gitu. Sangkale jang sing lulus. Bang. Nah, Bu, tuh ada nih pecalang pilih kasih. Tuh yang pecalang, oh. Teka si malu, mulih si doni. Oh. Harus bani ngejang gawe jumah, lan apa ane tua kang kenida dane tuh malu jalan. Oh. Ane ajak makejang malu jalan. Oke, itu makanya pecalang itu adalah polisi adatnya Bali. Oke. Sangkalo cang aing demen atine ngatur ayah. Adi makada? Bapak-bapak murdaning jagat makejang rauh. Nah. Ini sangkanin apa? Apa makada? Sangkanin drama gong lawas. Ah. Ane mebo tanah milu ngigel. Ini sangkanin nyen. Nyen makada? Nak Agung Oka Aryana. Nah, pemimpin yang utama bani kajagan seni drama. Eh, terus terang nah, tapi itu dengan orang-orang. Tahun 2022 kan konyang ulingnya jak Gung Aryana. Berpikir saya bercuriga. Ah. Bah, Gung Aryana ujang mendadak baik nih. Ada yang akan nyaleg. Sing baca nyaleg. Ada gitu? Beperhatian nih seniman Bali nih, api dadi caleg kan sing rungu ke seniman. Cakang maju guni Bali nih ulian apa? Ulian apa? Seni dan budaya sing ulian caleg. Kan ada bani, kan ada bani caleg kan ngajuang. Drama gong lawase pangigel tadi. Wih. No ae. Jangan mangan-angan. seperti Gung Ariana. Otot kering nih, Bos. Senggol, Bos. Udah bosen awak lak. Yang lak. Ija kalau kayak dengan otot apa berat. Tapi sing otot, Hah? Tulang kering nih, Bos. Goreng dong. Aduh, tulang. Gue Pedro, Pedro kau. Oh, ya, ya. Ci dini malu. Awak manyama jak telu. Benar. Jani bebas manu di puri. Kena hura-hura. Benar. Bapak sareng sami tiang nira tuyun. Nah, nah. Merta, baru Pak PJ nonton merta. Bro. Sawat diminum. Kayak bedik. Yang liu-liu. Awak umur bena kalender bedikin minum. Lek ati. Anak muda boleh berbicara sebebas mungkin. Anda anak muda belum mengenal bagaimana posisi orang tua. Eh, Sekagong bangsat ibu. Woi. Wah, ampun. Aduh, apa kalau ngawak? Bah, terlalu dah, Pak. Terlalu nyecang kok nyang lah timpal lu ngawak. Ayo lah timpal. Ngawak. Melang bener ngomong nah. Ulian omongan dari pembicaraan kita bisa meraih persahabatan, meraih musuh. Benah kan ngomongan. Apa kok gending sama tu? Pedro pesuang ibane. Benah tu. Eh, apa kok dengan pesuang ibane? Mana apa tu? Sing gitu. Mana apa? Pedro, Pedro, matiang ibane. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Apa mati? Ngoyong, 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 ngoyong. Aduh, cek galak. Aduh, dole kemu lah, kono yang muni. Yan matiang ibane keliru Anda berbicara. Biar tua, biar umur menentukan, tapi jiwa masih tetap menghibur masyarakat penonton malam hari ini. Semua masyarakat antusias penampilan. Weh, Pedrok nu hidup. Ya, berarti tidak. Ampura tu. Ida ngalor ngidul, ampunang niki, ya, ngono. Ida ngomong ngalor ngidul, tapi pembicaraan tetap tidak bisa keluar daripada rel pembicaraan drama gong. Melajah, kalau Anda bisa menghormati orang tua, Hah? Saya bisa menghargai Anda. Nah, tuh beli orang pesuang ibane melajah beneh tuh. Kenapa atau tidak? Dia anak semua dia pesuang dia. Sing ada dukung. Jang, ini jang, jang. Nih, nih, apa, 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 apa. Jang. Jani kinin. Nah, konyang mula kangen apalagi murdaning jagat. Ada Bapak Wakil DPRD, ada Bapak Kadis. Ampura, ring titiang, ring murdaning jagat, ten kén anut titiang ngaturang tilas siki-siki, kéwanten sampun prasida rauh nyaksiang titiang sisan-sisan idup ini. Mangkin manten Bapak polih nyingakin titiang, nyanan ampun Bapak ajak titiang iring dalem puri. Wah! Awak! Ngudiang, ngudiang ke dalem puri, ngudiang. Nggih, nang ngudiang to? Ngudiang. Nggih, dalem puri. Ngudiang. Ngaturang sembah. Dek adene dampak negatif, ampura. Para kabar kuala ring penonton malam hari ini. Iya. Antusias. Jani cang ada kéné dengan penabuh, walaupun penabuh tidak senang dengan penampilan saya, tapi saya masih greget penampilan untuk menghibur masyarakat malam hari ini. Nah, babo, jani ikén, tanggil. Maksudnya tanggil? Banyak apa? Ngoyong, dia mau genap saut. Artinya, ya, karena menyambung komunikasi, apa salahnya? Benar, benar, benar. Artinya manggil dong yang Panggil, boleh main. Oh. Dapat hadiah. Oh, nyén ngemang hadiah? Hah? Nyén ngemang? Nih. Dija maan hadiah? Hah? Dija maan? Tuh bos nih ketua, hah? Ketua paguyubané. Nyén? Tuh Koreana. Aman sing ada tuh apa kamar? Perhatian luar biasa, kita PKB berapa kali tidak pernah tampil, masyarakat masih tetap antusias untuk menampilkan legend-legend tampil malam ini. Nggih, kénten kocap, sira penonton kayun. Bebas. Siki. Berapa? Ayo. Dua orang, dua orang aja. Oh, dua orang, nggih. Bebas umur tidak bisa dibatasi, anak kecil dewasa. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Delik ah. Yang penting saya kan normal kan. Mbak batis kan makanya. Sira kayun terus. Niki serius, ayo. Boleh bebas. Mriki, ayo, mriki, mriki. Mriki, boleh hadiah. Nggih, mriki. Oh. Mantap. Wes, malih siki, malih siki. Sira kayun. Udah. Kau mriki. Oh, dua orang, dua orang. Wih, ini pemainnya lawas, penontonnya lawas. Nih, ngoyong, ini baju kan tulis. Suksma, suksma. Wih, ini antusias semangat luar biasa. Yang tulis, yang Ibu saking napi? Klungkung. Wih, boleh Klungkung. Klungkung. Ya? Hah? Baik, lantang pesan aja. Oh, saking Nusa, saking Klungkung. Oh, berarti catur gua lawa di pasar. Catur lawa. Oh, ring saking Klungkung. Bapak. Bapak. Hah? Hah? Bangli. Oh, uli Bangli. Aku nih. Uli. Niki saking Pengotan, niki saking Klungkung. Oh. Tan matakon, maksudnya apa? Masa iya, oh bapaknya langsung. Bu Haji ngiring. Is, hebat. Tau. Ya. Amun sing cang aturin sing nyak rauh. Nggih, nggih, nggih. Lakon. Nggih. Nih paican saking bapak, bapak taler. Ini ketua paguyuban. Tidak perlu, hanya cuma kita menunggu kehadirannya beliau. Lakon. Mangkin wénten petaken, siapa nama lengkapnya Kak Petruk? Ini udah Bangli sing nawang lut. Nyoman Subrata. Hebat. Hebat. Niki sira nama lengkap nih, Pak Petruk? Uning. Nénten Nyoman Subrata kocap tiang. Dah, nih. Énten aduh, apa niki kita sapunapi, dah. Ah, ya, niku kocap. Hah? Men? Tidak bisa menentukan sikap. Namanya siapa? Nyoman Subrata. Niki kan kocap. Nah, mula seken kan kénten tuh namanya. Apa namanya, Bang? Mula seken tuh. Nih, ini ada nih. Nyoman Subrata. Kurang lengkap. Men? Ampun, napi nu? Kurang lengkap. Men lengkap nih kan? Lengkap nih. Hah? Maaf. Hah? Nyoman Subrata. Subrata. Hah? Men lengkap nih, nyén. Lengkap nih, nyén. Nyoman Subrata, SH, MM, M.Hum. Oh, berarti satu jurusan ya, Kang Haji? Kang Haji. SH sarjana hukum. Ah, ada dua tuh. Sarjana hukum. Sarjana hukum. SH. Yang SH tuh, bagi beliau sarjana hukum. Mana? Tapi dia SH. Apa? Seniman harian. Oh, oh. Ada malu dua orang cinta damai. SH itu seniman harian. Seniman harian. MM. MM. Murah meriah. M.Hum. Masyarakat hubungannya. Bapak mangkin ngudalin jagat, yén ten wénten panjak, sapasira kagamel. Oh, Bang, bin kal masuk, bin kal masuk, bin kal masuk. Bin. Man? Ijang malih lanjutang. Tan cukup SH MM M.Hum. Man? Ijang ngrereh Prof né kan. Prof apa, profesor? Hah? Profesor. Hei, Man? Provokator. Ampun, ampun. Nggih, nggih. Niki, niki. Sampun, sampun. Ah, nih. Buka, buka, Pak. Buka, buka. Duduk sakona, Pak, napa sing daki? Oh. Iya. Iya. Ini bensin. Aja, mémé kan Klungkung, melah angon. Dong angon wai pasti belolotan. Angon nuju purnama tilem. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Tawang cang ngaji, pangenah ci ngemaang gratis, padahal gua ngaji rano meliang baju. Mula ijo, mula ijo, ijo nyetak, ijo nyetak, cang nyalanang. Berarti ijo nyetak, cang ngenah. Oh. Ngenah, cang. Ambulan, ambulan. Bener, ané-ané kadé semaro profesor. Ampun, ampun, kita puniki wantah anggén gogonjakan. Yéning Iratu mudaning jagat profesor yang dicang hanya silakan provokator. Provokator dalam artian bukan negatif, tapi provokator demi positifnya ajaknya daerah Bali. Lu nak episode minum, Pak. Oyongan ibu tuh mesti dinang-dinang ya pungkat ngawak. Pungkat. Ngawak. Ada sih. Sudah diurin, kan maksudnya sudah diurin. Ngawak. Cek menyek udah langsung bengkok. Ngawak. Langsung boleh beli, Cak. Oyong, oyong. Oyong, beli, Cak, beli, Cak. Ngelik, boleh dong. Sebut minum berapa? Ngawak. Ican ngomong. Oh, siap, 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 siap. Woi. Aku, ada, woi. Ngoyong, berarti ini ya. Ngoyong. Kurang. Ngoyong. Udah minum, ini udah minum, minum. Weh. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Duh, bareng-bareng cai. Wanén gesa. Nyén no ci gelah né, ya? Ha? Nyén no ci gelah? Gelasé nawang. Ngajang san. Ampura, ampura. Ampura. Lintangan toya né munggah. Kota titiang. Sing tepuk nyén. Malah ada. Ngolong ci mereka edang. Weh, sing kén. Oh, iya, iya. Ngancan-ngancan san ci ya. Ngancan-ngancan san ci ya. Ha? Ngancan-ngancan san. Wih. Né kéngkén lu miyakan. Apa kapekarangan betul-betul? Mangit-mangit patuh. Patuh. Sing iwah sing ci mara, sing pedingan ci mara, nyén kadéna gelah. Nyén kekadén ci né gelah. Makejang jelema jeg kangin kauh, sing ada teteg dang aukud ya. Rajané kangin kauh, parekané ngancanang loda. Sama-sama lah. Sing san sing lekang iba nang bedik. Kéngkén apa orang ci mara? Menék ia ke otak aja tuh. Sing bisa beda ngamah, sing bisa. Betawang tuh kang ngeranang, kang ngeranang cai lengeh. Lagi dijang, kita ngerasa yang déwék, ampunang, toyané anggéna pepineh kéné kayun, ngamah dijang sing bisa. Ya pada dijang anggon aturan, ingetang celuk penampilan pekaé panjak pit satu lawan satu. Satu lawan satu. Benar. Maksudnya? Satu lawan satu. Oké. Perbandingané. Oh. Kopi. Oh. Sacangkir. Begitu? Arak. Udah. Satu botol. Oh, nyak luung bayuné dong. Ngomong-ngomong. Tuh, satu-satu ada nih tuh. Jangan pesan jadi lemo. Tanggal pabedikin. Rasang iboé. Yén bo marasa inyang-inyang. Rereneng tuh nak dencong. Inggih, inggih. Ampura Ida Dwagung. Duaning Cokor Déwa, titiang mau cek niagan sareng nyaman titiang Cokor Déwa rauh. Aget Cokor Déwa rauh cek benyah panitah ipun. Titiang sing peduli biar dawa. Né lawan kok nah. Yén benyah. Bén, bén. Né benyah ci nyén. Tau nika tuh. Awak-awak, awak manyama sing dadi bena nyemak gaé né kéto-kéto. Inggih. Mangkin. Paras-paros pamelah bena manyama mara kanggo. Oh. Cai dadi parekan lah. Pang sing awak wong puri lantas kéto cing apa tingkah, yén tuh tekén panjak-panjak lantas. Iwang panjaké. Ampunang iwang panjak. Titiang tan uning tengedan malaksana. Bener. Ampura titiang dong. Inggih. Yén dengan sapunika panikan Cokor Déwa gumanti titiang malih pacang menén déwék. Nah, pang kéto mara kanggo gelah ngangon separakan. Mangkin, mangkin dumun. Medalé semeng kadi mangkin napi wénten ruta wacana. Nggih, tuh. Wah, bongol rajané né. Aduh, bongol kan melang né matur ulang-ulang. Medalé mangkin semeng ketangkil atuk titiang napi wénten batu. Oh, mawinan gelah teka mai. Nggih. Ka paseban, nggih. Tuh né dot takon cikin bener kéto. Yo, yo. Ini unduk dawang ci. Nggih. Yén keneh-kenehang bener. Nggih. Yén orang kawirian, yén orang tongos, aduh, yén orang panjak, nggih, yén orang kawibuhan, nggih, sing ada bén kenehang gelah bén. Madaging, madaging, madaging. Bemisi makejang to. Nggih. Sayang Ida Yaji kén ukudan gelah. Mangkin sapunapi pangrauh Cokor Déwa? Kéwala di suba keneh-kenehang gelah, nggih, cara tutur ci sesai kén bener. Inggih. Yén kéné lantas bener, gradak gruduk sesai, sing taén ngingetang déwék. Kayun Cokor Déwa. Kénkén lantas panadiané. Jadi kéné. Inggih. Kal madongan gelah jadi ngajak adin gelah. Ah, inggih, inggih. Patut punika. Mapan uli di telun tepuk gelah yadi, sing taén tek tepuk gelah sebangé. Mangkin sapunapi anu titiang, titiang menak napi sapunapi. Jani penak ya yadi. Inggih. Kéwala pang ida gelah kén ukudan cai. Inggih. Dosan legenang ati. Tan, udah titiang mau melegenang purun tan. Kekuatan titiang. Kéto apa? Nggih. Nggih, terus, terus. Di suba alus-alus nyak ya. Ajak tangkil kén kuda gelah. Nggih, nggih, nggih. Déwas gelah né dosan legenang atin kana. Oh, kéto. Nggih, nggih, nggih. Nah, gelah katangkil kén daya. Terus, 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 terus. Ayo, tangkil. Ngiring, gelah. Ya. Nah. Nak kéngkén, tumbén panyeroané né cemat kecemet mara pesu. Eh, Méman. Eh, oh. Nah, nyén ajak Méman sing cocok, nah. Cemat kecemet. Wih. Prajani, eh, Méman. Men nyén kaong? Dadong. Nah, apa to kagriap-griapang? Apa kuangan, ah? Amonian gén terus idup. Boya dadi panyeroan. Kuala gajih terus amonian. Né kén kebang rerama, eh. Asana ongkos ojék gén kuang. Wih. Oh, maka masalah gajih. Men Méman dini kéngkén. Ulas ba gratis, makan ba gratis. Gajih patut maan suba. Oh, maan. Man? Maan gajih. Bilang maan gajih, potong gajih. Men bilang minggu melahang piring dadua. Hah? Piring né belah to. Piring to kadén Méman cang maan ngidih. Belah nak meli masih piring. Piring né pongék-pongék to lelima to masih anu. Man, cara jani apa kadén gratis? Baja kéto, to piring né sing kanggo-kanggo to. Ayo ngabot né ngajiang. Men né? Eh, pokokné kéné nah. Titiang kema pamit uling dini. Ka kija? Ka ngalih pengalaman kerja. Adi, ka ngalih pengalaman kerja. Oh. Kata aja lilit motor dah sih. Ajung dan dija ka ngalih pengalaman kerja. Ba ngelah kemampuan nang biang betua ke kéné. Kemampuan, kemampuan. Pokokné titiang ka ngalih gaé aluh. Walau pang énggal maan pipis. Dija ada unduk nak ngalih gaé aluh pang maan pipis. Asal ba magaé berat, mara maan pipis. Ah, tan ada kéto. Om ayan dadi pragina kéto. Apa katung? Hah? Kaditu. Ngigel. Terus bang pis. Kan maan pis prajani. Oh, pang maan prajani. Kosong cara dini, bulan. Berat to gajih. Kayang né. Man biasané sing langsung bang pis yén ngigel. Oh, yén ngigel to. Nah. Kéngkén? Ah, ya, yén ngigel bang pis né, oh, koper-koper to. Wih, oh, koper maan pis. Dan maksudné koper-koper, oh, anu kirim mo. Koper-koper né di umah cenik to. Koper-koper gitu. Aduh, aduh. Adi borin, makéré ngigel, terik bunguté malu. Apa terik? Pelilutan. Koper, koper. Bang langsung ada koper gitu. Dan. Kéngkén? Borin, bang pipis. Beketo jelepang kemu si umah cenik to, koper-koper to. Transfer gitu nah. Oh, koper, umah cenik, ada nak WC. Kena ATM adané to. Kena gén intlek, lu sing leklek-leklek. Apa leklek, Mon? Aku kalau nolek kain belek, engkén man. Jani pang prajani maan pis gitu. Ah, ah. Oh, man ngudiang, ngudiang. Ah, artinya ngigel, ngigel. Oh. Ngigel, ngigel apa, Dék, no? Anu apa? Arjo, ngigel, Arjo. Ngigel Arjo. Apa biasa? Biasa. Beliau masih generasi. Ah, ngigel topéng, apa biasa? Bisa ngigel topéng? Wah, cek inan itu yang inan apa? Inan pulas, eh? Anu, nggak topéng muani ada. Muani ada. Rangda muani ada. Ada. Celuluk ada. Celuluk. Barong, barong, barong. Nah, barong né. Barong apa? Sing ada barong luh, nén. Oh, jadi pang ada barong luh. Papang barong muani. Jadi papang barong luh, jani. Barong luh. Oh, men jak dua dadi apa nih? Ah, nah, tiang Kordéwa dadi nas nih. Man? Eh, apa adané to nas barong to? Tunggal nih. Tunggal nih. Oh. Tiang dadi ikut nih. Oh, gitu. Ka cenik engkan nak long ya tadi. Saget uliané nyén Pak Kadis ngupah kukang bapang luh. Soalnya bungut barong lung san. Topok bungut barong. Topok. Eh, moto. Sing topok adané. Apa dan to? Tebal. Sama. Nah, barong, barong. Memang kalau diikut. Nanti ikut. Dori dong mesti nah. Dori ya? Ah, nah. Nah, nah. Nah, barong ya, barong. panas basang kan. Adi, adi, sedeng ngang bungut barong. Dong, jetné prut, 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 prut. Ngono, kéngkén. Kéngkén ditung mémané. Anu, kaya dadi. Udah diikut si Dori, oyo, ibon, eh. Udah ke muka. Oh, angkal ikutnya ke muka. Hah? Barong kan, barong wani harus ikutnya di muka. Oh, yén barong wani, man, raga kan nak barong luh nih. Yén barong luh, pungalané betén. Aku dah barong luh misi pungalan. Barong luh, eh? Hah? Aduh, no. Wah, ya. Nese. Ah. Ada bense. Dija tuh. Ada aja. Gunane pada lén. Oh, yén pungalané idur, anggon ngamik. Pungalané betén, anggon ngamuk. Apa amuk? Bisa Satpol PP amuk kan? Adi ngamuk Satpol PP. Soalnya Satpol PP ngejuk-ngejuk nang amuk kan. Aja ngawang-ngawang. Én pada diikut Dori nak ngoyong nai. Wah, aja dadi mesti makisih diikut, tapi koordinasi nak antara penari di muka jadi belakang tuh penting. Betawang, betawang ikut malu, nasa sing ke muka lakuang lah. Oh, jadi nasa perintah memang udah makisih dah. Dadi nas barong sing bisa tuh. Iya, iya, pelih ben ngelawan. Dua kong ikut deh, dadene ikut deh, kisih dengan ibane ke muka, barongnya, nasne, muka nah, apa nah. Oh, gitu. Oh. Nah, bekawa aja gitu, mana ingsak kan masih ikut deh, nas. Aja yang legai saja. Raup, raup. Ah. Ngajak ke mabale barong. Oh, berarti laes barong. Lah, barong Bandung kan ada lagi mabale barong. Ada, ada di barong dulu. Ih. Ah. Aduh, bangké mau teka. Babar bangké nasi kan. Eh, aduh, padahal. Nu masih dingeh orta, ah. Anapi? No orang apa meringkas. Adi ben hidup. Duh, masih ngerti. Aneh tapi nyata. Oh, gitu. Baik. Perak. Iya. Oyong ya. Wayannya tuh. Iki mari nepukin den. Ikut barong kenyil. Baru kan sing bisa ikut. Oh. Bumalan den. Ikut bisa. Yene mana gon kurenan malu yuk. Inggih. Bani apa tadi keblian? Woi. Kakang istri, net latan lo ngajan. Inggih. Cara bintang film. Nyen. Adi peng selamet. Oh, ne di Jakarta tuh? Bungutne kepeng sing nyak ngep. Oh, cibing. Sing gitu yang di Bali wayah nih. Wayan, wayan. Pereratu. Pereratu. Liung lah banyak. Bungutne. Bungutne. Dok, hah? Dok, ya, Sing adi ini len main dramanya sih. Hah? Hah? Adi sing mau jujuk gitu. Hah? Dia sing mau jujuk. Pada. Gua mau jujuk nih. Oh, bu, bu. Sing, maksud lo? Sing kadena entut mau jeriji. Sombong kan sing entut mau jeriji sing kene jangan mau jalan. Aduh, aduh, no gitu. Ya, kan? Calon mimi nomor 2. Eh, adi Gustin, cai ini kayak hitung, Ci. Dah. Iya. Nya ketiga paling liang penganggo, ya. Penganggo, ya, kan? Wih. Penganggo balik. Ah. Iya. Balik. Adi penganggo balik, kayak gini maksudnya. Sing penganggoan balik ini karena sakapan kan sing anu lah. Penganggoan balik. Jadi kan pengantinnya malu nama kasung, yang balik malu nang kayasan. Oh, iya, nya. Ini yang terus nya balik kan mau payas. Ya mau payas balik, ya menek sih ke balik angin terus. Udah menek. Wah, gue. Mat engken. Wih. Hah? Ngudiang lo, ngudiang. Nah, udah aja. Cara ngawang nyen deh kita lone. Ngudiang. Aja aten ada. Ngudiang. Hah? Ngudiang, ngudiang. Ngudiang. Ajak ke ngae ubar legu, ubar bulenan. Apa tuh? Kalpan. Ya namanya kudang meter ulah nih. Hah? Ya ini kudang meter mirip Oh, sing tawang sing wani korban. Tong ae apa? Oh, kalau nggak. Ya nang baju. Nggih, kadena. Ah, kainnya nak jani yén sutra yang nyak. Oh. Yén toron sing yang nyak. Niki khususang niki kainnya. Nah, khusus apa? Kase, kase. Ati kase. Ada, ai. Ai,